Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo masana ano muli ndi ine Leken Takomana Kafwafwa. Koma poyamba nayi mitu yake. Bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority MERA lati kukwera mitengo kwa mafuta agalimoto kwachitika mongoyembekezera pamene bungweli likuunika za nkhondo ya ku Iran. Bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MBC lero likukondwerera kuti lakwanitsa zaka 27 likuulutsa mawu kudzera pakanema mdziko muno. Mu nkhani za masewero, timu ya Goshen City Dedza Dynamos yati yayika ndondomeko zatsopano zoti zidzipangira ndalama payokha kudzera mu malonda. Bungwe la MERA lati kusintha kwa mitengo ya mafuta agalimoto kwachitika mongoyembekezera pamene bungweli likuunika za nkhondo ku Iran. Mkulu wa bungweli Dadi Chintambi wanena izi pa msonkhano wa atolankhani ku Lilongwe. Mafuta agalimoto makamaka petulo wakwera ndi 34%, diesel wakwera ndi 35%, ndipo mafuta a ndege akwera ndi 80%. Achintambi ati ngati zinthu zingasinthe zokhudza nkhondoyi, bungweli lidzatsitsa mitengo ya mafutawa. Boma lati likukonza lamulo lomwe lidzikakamiza anthu azomangamanga kufunsa upangiri wakamangidwe moganizira chilengedwe kuchokera ku nduna wa zachilengedwe. Nduna ya zachilengedwe a Patricia Whiskers amayankhula izi ku Lilongwe pamwambo wa chaka chino okumbukira nyengo pa dziko lonse. Iwo anati kumanga mosalabadira chilengedwe kukupitirira kuononga ndalama za nkhaninkhani za dziko lino. Olemba nkhani wathu Samphiri walemba ripoti ili lomwe akuwerenga Helix Manemba. Chaka chino chilengedwe ndi nyengo mdziko muno zakomana ndi mavuto ambiri pomwe misewu yathu ikugumuka chifukwa cha mvula yamphamvu. Nyumba zina za mbali mwa nyanja zamira ndi madzi osefukira, komanso anthu ena amwalira chifukwa chakuti nyumba zawo zawagwera. Mawu ake nduna zachilengedwe a Patricia Whiskers sadabise kuti kusalabada zachilengedwe pomanga zinthu zachitukuko kukuonongetsa dziko lino ndalama zochuluka chifukwa sizikumakhalitsa. Iwo anati unduna wawo wachilimika zokhazikitsa lamulo loti omanga zitukuko zosiyanasiyana azikatenga kaye upangiri ku unduna wawo ndi cholinga chakuti chitukukochi chisamakhudzidwe chilengedwe chikakalipa. Pakati pa kuno ku Malawi takhala tikuona ngozi zochuluka zomwe zimadza kamba kusintha kwa nyengo, manyumba kugwera anthu osiyanasiyana, komano kuchoka pano kupita kutsogoloku unduna wathu ukukhazikitsa lamulo lonena kuti onse omanga ma buildings akuluakulu amene pa chizungu timatcha ma public infrastructures azionetsetsa kuti akumanga ma building olimba onena kuti olunyengo itasintha motani ma building iwa azikhalabe chimozimozi. Pankumanowu ndunayi inakhazikitsa mndandanda wa momwe nyengo yayendera chaka chatha. Mawu ake mkulu wa nthambi yona zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo Aluse Mtiratira anati ndondomekoyi ikuonetsa mmene nyengo yakhudzira magawo osiyanasiyana m'dziko lino chaka chatha. Ripoti ikusonyeza ndithu madera amene mvula sinagwe mokwanira ndipo ndimene production yathu imene inakhalira anthu amene anabwerera kumunda ikumafotokoza bwinobwino ndithu. Ikumafotokozanso mmene mvula imene inabwerera imene yapangitsira kuti mwina madzi achuluke mu nyanja zathu ikufotokoza bwinobwino, ndiponso mwina ndi anthu omwe anali affected mu njira zosiyanasiyana ikumatha kufotokoza bwinobwino. Ndithu kumayang'ana zonse kandi ma floods kandi ma dry spells kandi mphepo imene tikumayang'ananso even kutentha heat waves ikumathanso kumasonyeza kuti chaka chatha kunatentha kwambiri kuposa average zimene zinapangisa kuti tikhale ndi ma heat waves zimenenso zinathandiziraso panga contribute kuti mwina kumundanso nthawi zina kukhale kuvutirapo. Zokondwererazi zinayima pamutu olimbikitsa anthu kutsatira machenjezo osiyanasiyana a nyengo komanso kufunika koyikapo chidwi polimbikitsa kupeza mauthenga a za nyengo. Lero pa 1 April ndi tsiku limene ntchito youlutsa mawu kudzera pakanema mdziko muno yakwanitsa zaka 27.
Television Malawi TVM yomwe inali kanema yoyamba mdziko muno inayamba ntchito zake mu chaka cha 1999. Mkulu woyamba oyendetsa ntchito za TVM yemwe pano ikutchedwa kuti MBC TV a Benson Tembo ati zaka 27 zapitazi zakhala zapamwamba komanso pali zina zomwe wailesi ya kanemayi ingathe kuchita bwino. Iwo ati kanema wa TVM ndi MBC wakwanitsa kukhazikitsa mapulogalamu osangalatsa komanso othandiza pa chitukuko cha dziko lino kupyolera mu ntchito zake. Atembo omwenso ndi wapampando wa komiti yayikulu yoyendetsa ntchito za MBC ati wailesi ikuyenera kuchilimika poonjezera maphunziro a anthu ogwira ntchito mu MBC komanso kupititsa patsogolo luso la makono lofalitsira mauthenga. Mukanena kufananitsa kwa nthawi imeneyo ndi nthawi inoyo pali kusintha kwakukulu. Kupati anthu amene tinagwira nawo ntchito mu zaka za 1990s ndi 2000 akutsimikizirani kuti tinali ndi timakamera atatu ng'ono. Kwa ndi makamera atatu nthawi imodzi ndi kuti unali ulemerero wakulu. Choncho paoneka kusintha kwa anthu amene akugwira ntchito akudziwa ntchito yawo. Inde nkofunikiranso kuti taphunzitse zina ndi zina kupita kuchitsogolo zatsopano. Komanso kusintha kwa digital, kusintha kwa analog kupita ku digital zimenso zapereka mwayi waukulu nsonena kuti pakhale njira zambiri zoperekera mauthenga a television ndi wireless. Choncho zimene zinthu zina zimene ndikuona kuti MBC tikhoza kuchita bwino kwambiri. Nkuonanso kuti tikumapanga drama zothandizira kuyendetsa ntchito zathu. Mmodzi mwa ogwira ntchito yambirira ku TVM Waliko Makhala wati ngakhale chinali chinthu chonyaditsa kugwira ntchito ku TVM, ntchito inkavuta kwambiri maka poyerekeza ndi masiku ano pomwe kwabwera makina ambiri omwe athandizira kufewetsa ntchito. Masiku amene timagwisa ntchito imene timati analog system kusonyeza kuti timagwisa makamera 4 eni a Betacam. Makamera amene amatabatana zimatepi zazukulu zimakamera zolemera kwambiri. Tripod zake zimastandi moto wanyama ndetu wasenza kitolo ngito zimene timagwisa ntchito ndi timalowaso kwanga edit pa system imene ya analog imene imatenga nthawi ndi imafunika kuti munthu ukhale wachangu wamachawi kutumikira kuthamanga kuti upeze nkhani pange storage ubwerese kuno anthu ayipange edit weso uonesese kuti story yako ija nkhani yako ija yapangidwa edit ndi zimatenga nthawi. Pakana kuyambirirako chifukwa cha zimenezo news zathu timajambula sitimatulusa live ngati mmene zikuchitika masiku ano. Ndiye pakupita kwa nthawi tinayamba nokumatani kumabwerano news yakumapanga live kamba kakuti timagwisa ntchito za analog. Amene masiku ano ndikuona kuti digital inapepusa kwambiri ntchito. Inapepusa kamba kakuti umatapanga nkhani yako program yako mwachangu kusiyana ndi masiku a ife. Ena mwa anthu onera kanema wa Malawi Broadcasting Corporation MBC ayamikira kanemayu polimbikitsa chikhalidwe komanso ntchito za chitukuko mu mapulogalamu ndi nkhani zake. Anthuwa anena izi pamene kanema wa MBC akukondwerera kuti patha zaka 27 chiyambireni ntchito zowulutsa mauthenga mdziko muno. Ruth Chinangwa ali ndi ripotili. Malinga ndi anthu amene MBC inacheza nawo maboma a Nkhotakota, Karonga komanso Thyolo, Amalawi ambiri akhala akutsatira bwino ntchito za kanemayu. Mwazina MBC yapeza kuti chiwerengero cha anthu oonera kanemayu chakhala chikukwera kuyambira pamene ntchito za kanema zinakhazikitsidwa kupyolera ku Television Malawi yomwe pano ndi MBC TV. Iwo apereka chitsanzo cha mapulogalamu ndi nkhani zomwe zimaulutsidwa pa kanemayu zomwe zambiri zikulimbikitsa chikhalidwe komanso chitukuko cha dziko lino. Awa ndi ena mwa anthu omwe anapereka msangala zawo. Timadziona kuti tikati kuyenda bwino ndikuti sikuti chilichonse chichiti bwino yayi.
koma nkhani yaikundi kuti mwina ukayenda umapezeka kuti mwina wapunthwa wagwa pansi umadzadzukanso ndi kuyenda ndi chinsinsi cha MBC ndi wireless yoti media house imene kuti yakhala mwina kumana ndi zikhomo zosiyanasiyana koma sipiro mu zikhomo zimenezo MBC simangogona tu kuti abali nenda thapa pomwe pa ayi imadzuka abe ndikuyenda be chitsogolo inoba makhazo ziphinjo zosiyanasiyana mwina yakumana nayo MBC koma sinagone pansi sinafere tu yayi MBC yakha media house imene yakhala patsogolo kwambiri kumakamba nkhani za umoyo ine pa MBC potakhala tikuphunzirapo zambiri zokhuzana ndi chikhalidwe chamene tikuyenda kukhalira Malawi kapena kuti malangizo amene amabwera pa MBC pomwepo kaya ni nkhani yonera kuti mwina mwake kuli matenda akabwera pa MBC po anthu kuzafotokoza timaphunzirapo zochuluka kaya ndi nkhani za uzimu pamakaso ma program a uzimu ndiye takhala tikupindula nayo kwambiri chifukwa chonena kuti chani ndi kholo maso pamwamba pa chimene chocho ndichonera kuti yani MBC yakhala thandizo chifukwa choti nthawi zambiri simakonda kuonesa zinthu zonena kuti mwina mwake zolaula zimene mwina mwake zimapangisa kuti mwina mwake munthu mwina mwake usamaone pafupi ngati ukuonera ndi ana zamaonera television imene ndi ya dziko la Malawi pali zinthu zingapo zimene timaphunzirapo makamaka pali zokhuzana ndi kupereka information kapena kugawa uthenga kudzera mu nkhani zosiyanasiyana zimene amatipatsira kudzera nkhani zimene zimaperekedwa kaya 6 koloko 7 koloko komanso kuphunzitsa kudzera mapulogalamu osiyanasiyana azaulimi komanso mapulogalamu osiyanasiyana azaumoyo maphunziro osiyanasiyana okhuzana ndi zamaphunziro ndi zinthu zambiri zimene TV imeneyi imaphunzitsa komanso imapereka mauthenga komanso timamveraponso mapulogalamu osiyanasiyana osangalatsa anthu nyimbo zazisudzo ndikukumbukira pamakhala masewero ngati sewero la pamajika ndi zinthu zambiri zimene zimakhala zosangalatsa mkatikati monso zikuphunzitsana pasaname MBC ndikatakwe wa mawayilesi onse mwina ndikadena kuti mawayilesi onse Malawi muno MBC ma programs yake amatisangalatsa tikamaonera makamaka ma programs zitukuko chifukwa tikamaona Malawi muno ma TV asanayambe abwino ma station asanayambe ambiri yoyambirira kubweretsa kanema inali MBC ndiponso ma programs yake amakhala osanjidwa bwino ifeyo chiyembekezo chathu ndiyembeza mwina MBC atayamba kupanga zinthu zotithandiza ifeyo pa nkhani ya zitukuko kumazika pa wireless komanso osamangopanga zowa kumationesa nthawi zambiri zimene anzathu akumapanga kwinako akamationesa ife kunonso kumakhanga tikusintana kumaonesanso zakuno zikamachitika chonchi ifenso tikoza kutukuka kwambiri pali zinthu zambiri zimene zachitika mu mbiri ya TV imeneyi chifukwa TV imene yakhala ikundiphunzitsa ndasangalatsidwa komanso ndadziwitsidwa zinthu zambiri kugwiritsa ntchito TV imene mwina kungokambako mwachitsanzo kunali ma programs ena kalelo ngati Music Splash nthawi imeneyo kunali Geoffrey Kapusa kunali ma programs ena ngati Super Story ma programs ena okhudzana ndi Sunday Spirituals imene ama imba ko nyimbo za uzimu so TV imene kuchokera nthawi imene kudzafika pano paonekanso zinthu zina zimene zakhala zasintha TV yapanga improve kuona expertise kuonanso mmene akugwirira ntchito anthu kuchokera nthawi imeneyo kudzafika nthawi ino zinthu zapanga improve kwambiri kanema wa MBC anali kanema oyamba kukhazikitsidwa mdziko muno mwezi wa April mchaka cha 1999 Ruth Chinangwa MBC Blantyre. Bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA lati lamaliza ntchito yowunikanso ziphaso zowulutsira mawu mwa zina zomwe anazilanda mzaka 10 zapitazo zomwe eni yake aonetsa chidwi choti bungweli wapatsenso.
Mkulu woona za ubale wa bungweli ndi kufalitsa nkhani Alimbani Nsapato ati padakali pano angoyembekezera akuluakulu oyendetsa ntchito za bungweli kuti awunikire ndi kulengeza omwe akuyenera kuwapatsa ziphasozi. Ku gawo la olusa mawu mawayilesi ndi ma TV tinalandira makampani okwana 10 omwe anatipempha kuti tiwaganizireso ngati angayambireso ntchito zimenezi. Ku gawo la Kuria kunali kampani imodzi yomwe inaonesa chidwi kuti abodi awaganizirenso. Anthu amenewa atatilembera tinayitana ku nsonkhano kuti aliyense payekha timawayankhula kuyankhulana nawo kuti tiwunikireso zomwe zinachitisa mbuyomo kuti alandidwe ziphaso ndikuwunikiranso kuti atati apasidwanso mwayi ali ndi kuthekera kokuti angapitirize kugwira ntchito popanda mavuto omwe anapangisa kuti alandidwe ziphaso mbuyomo. Choncho nsonkhano menewo ma interview anachitika padakali pano tili gawo lokuti zotsatira za ma interview amenewo tazitumiza ku board ya MACRA yomwe ikakumana posachedwa apa izakhala ikuunikira kuti mwa anthu amenewa aone kuti omwe akuonesa omwe atiuza zomveka bwino omwe takhutira nawo kuti akhoza kukwanisanso kupitiriza kugwira ntchito youlusa mawu kapena yonyamula katundu yakuliya ndi ati. Ndipo ngati akuyambiranso munazaunikira kuti akhoza kuwaunikira zinthu ndi ziti kuti akamayambiranso ntchito imeneyi aonesese kuti ntchito zawo zikuyenda bwino popanda chovuta mezi mayendera mbuyomo. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MPC, tiyeni tuonenso mitu yake. Bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority MERA lati kukwera mitengo kwa mafuta agalimoto kwachitika mongoyembekezera pamene bungweli likuunika za nkhondo ya ku Iran. Bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MPC lero likukondwerera kuti lakwanitsa zaka 27 likuulutsa mawu kudzera pakanema mdziko muno. Mu nkhani za masewero, timu ya Goshen City Dedza Dynamos yati yayika ndondomeko zatsopano zoti zidzipangira ndalama payokha kudzera mu malonda. Mukuonera nkhani mwatsatanetsatane kuchokera kuno ku MPC. Kupitirira ndi nkhani zathu, Nyumba ya Malamulo yakonzanso malamulo anayi okhudza misonkho omwe ndi Taxation Amendment, Value Added Tax, Customs and Excise, komanso kusintha lamulo la ndondomeko zakayendetsedwe ka misonkho la Tax Administration Amendment. Mwazina malamulowa athandizira kuti boma liyambe kutolera misonkho ku kampani za pamakina a internet monga YouTube komanso Facebook. Tili ndi ripoti. Kusintha kwa malamulowa ndi mbali imodzi ya ndondomeko zomwe zithandizire kuyendetsa ndondomeko ya chuma ya chaka cha 2026 komanso 2027 yomwe inayikidwa pa 10.9 trillion kwacha. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka ati kusinthako kuthandizira kuonjezera ndalama zomwe boma limatolera kamba kuti tsopano boma lizitolera misonkho ku kampani za pamakina a internet komanso kuchepetsa mchitidwe ozembetsa ndalama mdziko muno. Mneneri wa chipani cha UTM a Felix Njawala ayamikira boma kamba kuchepetsa msonkho omwe umalipiridwa pa nyumba za rent kuchoka pa 30% nkufika pa 15%, zomwe ati anthu ambiri akhonza kukwanitsa. Zithandiza kuti anthu amene mwina akana mazemba kuti alipire msonkho umenewo panopo adzilipira, zimene zitathandize kuti malomo kuti adzifinyika anthu ochepa kupereka msonkho akhala ambiri anthu amene adzipereka msonkho. Ndipo m'malo mwa chipani cha MCP a Peter Dimba ati lamulo latsopanoli lithandiza kuteteza chuma cha dziko lino.
Of course forex yathu ndiyochepa kale, tikuyenera anthu tilimbikitsane, tipange producers zambiri tizilima, tizitumiza kunja kuti tipeze forex. Koma ndalama zimene ifeyo tikuluza m'Malawi muno chifukwa chosasamala ndi mchitidwe umene woti anthu kupititsa ndalama zimene zikunja mosatsata malamulo zikuchuluka kwambiri. Mafika chama $500 million mwina pano zakwera, ndi ndalama zambiri zankhaninkhani. Malamulo okhuza misonkhowa omwe athandizire kuyendetsa ndondomeko ya chuma chaka cha 2026 komanso 2027 akuyembekezeka kuyamba kugwira ntchito pa 1 April chaka chino. Trust Office, MBC, Lilongwe. Unduna wazamtengatenga ndi ntchito wati ndondomeko zofuna kuonjezera ndege zomwe Malawi Airlines imagwiritsa ntchito zipitirira molingana ndi malo komanso maiko omwe kampani ya ndegeyi ikufuna kufikira. Nduna ya mtengatenga ndi ntchito Ayapi Mhango anena izi poyankha funso la phungu wadedza mulunduni a Moses Kunkuyu omwe anafuna kudziwa ngati kuli kotheka kuonjezera ndege za Malawi Airlines. Amhango anati boma pakadali pano layamba kukhazikitsa ntchito zina zachitukuko zomwe zikuyembekezeka kulimbikitsa ntchito za maulendo a ndege. Amhango akufotokoza zambiri. Pali madandu anthu akumzuzu Karonga akhala ndaula kuti ndege sizikupita. Panopo ntchito ili nkati yokonzanso bwalo la ndege la kumzuzu. Poyamba timafuna kuti tikuze msewu umene ndege zimaterapo. Msewu umene unali wafupi, ndege imene izipita umene ndiokulirapo. Choncho ntchito pomwe nagwirika koma sinagwirike bwino. Nde panopo company ya ADL ya business contractor wapita kupene kuja mukapita pata mukapeza wamba kaligwira ntchito. Ndi chikhumbo chathu kunduna kuti ndi kulira kwa Amalawi akumpoto mwina ndege ziyambe kuyenda kupita kumzuzu mwina milungu 12 ubwerayi zonse zikakuti zanda ndondomeko yake. Icho ndi chikhumbo chathu ndipo kunduna tigwira ntchito sana kuti zimenezo zitheke. Bwalo la Karonga lili ndi mavuto kumene mudziwa paja ndi mwina kwagundika kwambiri nkhani za migodi. Anzathu akaelekera ali kumene kuja nawso akhala kuti utafuna ndege zipita Karonga kuti anthu awo kwesha mwenye kwa azenda mundege. Zimenezo nazonso panopo tili pakalikiliki. Company ya ADL ikuunika kuti ingapanga bwanji machawi kuzimenezo zitheke. Siko khako kumanguli nakuso kuli chiliwo chimodzimodzi. Paja mungudziwa boma la DPP passport sokuliwa Peter Mutharika lidakuza kuti Karonga kuja kukhale airport ndi hotela tsopano. Zimenezo zinafa yayi zilipo. Ndiye tikupira kuti zonse zikakhala mchimake zimene zoboma lipanga. Fani mbali mmodzi ya zimene boma la DPP ndilawolonjeza Malawi. Konsolo ya mzinda wa Lilongwe yakhazikitsa ntchito zosamalira mzindawu kuti ukhale wa ukhondo. Mfumu ya mzindawu a Peter Banda ati konsoloyi yachita izi potsatira zomwe mtsogoleri wa dziko lino adalamula pa zakufunika kosamalira mizinda ndipo ntchitoyi kulimbikitsidwa ndi bungwe la Beam Trust. Iwo ati konsoloyi iphunzitsa komanso kugwirizana ndi anthu pa ntchitoyi. Zambiri mu lipoti la Mphatso Mataya koma akuwerenga ndi Trinity Kaphamtengo. Poyankhula pamwambo okhazikitsa ntchitoyi, mkulu wa konsolo ya Lilongwe a Clement Stambuli atsimikizira amalonda kuti konsolo ikonza galimoto zingapo zothandizira ntchito yochotsa zinyalala kumsika. Iwo ati mwazina aphunzitsa komanso kugwirana manja ndi anthu a mzindawu momwe angasamalire zinyalala m'malo omwe mumapezeka anthu ambiri. Komano chomwe ndinganene nchonena kuti ngati council sitikungoona nkhani yati magalimoto ating'ono oti yayi. Pakali panopo ndi galimoto imodzi yokha yayikulu yotenga zinyalala yomwe ikupanga service town yonseyi misika yonse yomwe ndiyosakwanira. Ndiye ine ngati chief executive wa Lilongwe ndalamula kuti tikonze magalimoto athu owonongeka akale kuti magalimoto amenewo athe kuthandiza kuti nozinyalala zitha kuwoledwa pa nthawi yache m'misika athu yonse. Lero tayamba kuno kunsungwi chifukwa kunsungwi kuno kunali chimulu chachikulu cha zinyalala chomwe amachotsa m'misika. Kuchoka kuno kunsungwi tilowera kungwenya kuti tikaona kuti kodi tingapange bwanji. Komanso china chomwe ndachiona chosangalatsa nchonena kuti anthu akumagwiritsanso ntchito pamene pakuyidwa zinyalalapo nkuwapanga manyowa amene akutenga kupita kumunda. Chifukwanso chinthu china nchonena kuti anthu athu akhale ndithu ophunzitsidwa kuti zinyalala tisangoziona ngati chinthu chokataya, ndi chinthu choti chingathe kutithandiza. Fetereza akwera mtengo, manyowa amuntaya amathandizanso. M'mawu ake, mfumu ya mzinda wa Lilongwe a Peter Banda
ati ntchitoyi ichitika mogwirizana ndi mawu a mtsogoleri wa dziko lino a Profesa Arthur Peter Mutharika. Iwo ati ntchitoyi ndiyofunika kwambiri chifukwa ithandiza kupewa matenda monga kolera. Ntchito imene ndiyofunika kwambiri monga mukudziwa president athu Profesa Arthur Peter Mutharika ananena kusonkhaniza ukhondo phatikiziraponso Beautify Malawi nakamba koso zokhudzana ndi ukhondo. So ukhondo sakungonena wa nyumba mokha komanso misika malo amene ife tikupangira business fa malo amene ndi amene kagulamo zakudya. So ndizofunikira kwambiri kuti misika yathu ikhale ya ukhondo. Wapampando wa msika wa Nsungwi komwe kunachitikira mwambowu a Albert Zuwawo ayamikira ntchitoyi ndipo atagwira ntchito limodzi ndi khonsolo ya Lilongwe kuti akweze ukhondo mu mzindawu. Chofunika kwambiri kuti adindo atenge nawo mbali kuti msika mzikhala ukhondo. Monga mukudziwa msika wa ukhondo ndikuti anthu amakhala mwamphamvu. Tikakhala ndi msika woti muli umve matenda osekula mimba kolera amakhala kuchulukira zimene zimabweza mbuyo chitukuko. Popeza kuti munthu amene akudwala sangagwire ntchito mwamphamvu. Mukuonera kuti msikawu malo onse amene ali otheka kufikirika timasesa bwinobwino, koma vuto limakhala kuti mazinya zambiri zikaonjekana malo ena kuti zinyamuke zipite ku mtaya kucha pamakhala povuta kwambiri. Pamene timaona kuti kubwera kwanu ndi zinjinga izizi ngati zingathekenso kukhala ndi njinga yathu kusungika kuno kuti special yathu ndikuti mavuto azinyalala azakhala mbiri yakale kusungika kwathu kuno. Ntchitoyi ikuyembekezeka kufalikira malo ena monga zipatala, sukulu ndi misika ina ya mu mzindawu. Munkhani za masewero. Timu ya Goshen City Dedza Dynamos yati yayika ndondomeko zatsopano zoti zidzipangira ndalama payokha kudzera mu malonda. Wapampando wa timuyi Gerard Kampanikiza wati mwazina agwiritsa ntchito mbali ina ya thandizo lomwe mneneri Shepherd Bushiri akuwapatsa komanso anthu ochita malonda ambomali pokhazikitsa malonda osiyanasiyana. Akampanikiza akufotokoza. Mapulani amenewa alipo kwambiri ndipo pali zingapo zimene tikuunikira kuti kodi tikhoza kuchita bwanji ifeyo ngati anu akatimu kuti timuyi idzitha kudzithandizira yokha. Ndi mapulani amenewa ngati panopo tikuthandizidwa ndi Prophet Shepherd Bushiri kudzera ku Goshen City. Chithandizo chimene akutipatsa ifeso ngati timu tiyenera kukhala pasi kuti kodi sitingathe kupanga chinthu chinanso chakuti chitibweretsere phindu ku timu. Timu imeneyi anthu ambiri amapindula nayo kwambiri. Mwachitsanzo tikakhala ndi game padedza anthu amachita ma business osiyanasiyana ndi pamene iwo akupindula ifeso ngati timu tizitha kupindula kuti timu iyi idzakhale yolimba kumbali ya chuma. Ntchito yayikulu ndi yakuti tikapange deliver mosiyana ndi imene tinachitira mbuyo ndipo ndikuatsimikizira kuti ntchito imeneyi tikayigwira mochilimika ndipo chimene iwo akufuna chikachitika, koma pangokhala mgwirizano pakati pa ife ndi iwo otipatsa ntchito imeneyi kuti tizitha kumvetsetsana pamene pakufunika kukoza tiyeni tilankhulane tikoze limodzi pakuti chinthuchi nchaife tonse. Pomaliza nkhanizi nayinso mito yake. Bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority MERA lati kukwera mitengo kwa mafuta a galimoto kwachitika mongoyembekezera pamene bungweli likuunika za nkhondo ya ku Iran. Bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MBC lero likukondwerera kuti lakwanitsa zaka 27 likuulutsa mawu kudzera pakanema mdziko muno. Mu nkhani za masewero, timu ya Goshen City Dedza Dynamos yati yayika ndondomeko zatsopano zoti zidzipangira ndalama payokha kudzera mu malonda. Pesani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mpc.mw kapena MPC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Leken Takomana Kafwafwa. Masana abwino.